Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kitab tentang sholat. Sholat 5 waktu sebagai penghapus dosa antara satu sholat dengan yang lainnya. Diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, sholat 5 waktu adalah pelebur dosa antara sholat satu dengan yang lain. Begitu pula sholat Jumat hingga Jumat berikutnya, selama tidak dilakukan dosa besar. Riwayat lain menyebutkan puasa Ramadan hingga Ramadan berikutnya adalah pelebur dosa antara keduanya apabila dosa besar tidak dilakukan. Meninggalkan sholat adalah kafir. Diriwayatkan dari Jabir radhiyallahu anhu, ia berkata, saya pernah mendengar Rasulullah SAW bersabda, batas antara seseorang dengan syirik dan kafir adalah meninggalkan sholat. Keseluruhan waktu sholat. Diriwayatkan dari Abdullah bin Amru bin Al-Ash radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah SAW pernah bersabda, waktu zuhur adalah apabila matahari telah condong sedikit ke barat hingga bayangan seseorang menyamai panjang orangnya. Selama asar belum tiba. Waktu asar adalah selama matahari belum menguning. Waktu maghrib adalah selama mega merah belum menghilang. Waktu isya adalah hingga separuh malam yang tengah, dan waktu subuh adalah sejak terbit fajar selama matahari belum terbit. Apabila matahari telah terbit, maka janganlah kamu lakukan sholat, karena matahari itu muncul di antara dua tanduk setan. Diriwayatkan dari Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu dari Rasulullah SAW bahwasanya ada seorang penanya datang kepada beliau yang menanyakan waktu sholat. Namun beliau tidak menjawabnya sedikit pun. Kata Abu Musa, maka beliau menyuruh Bilal untuk azan. Lalu beliau melakukan sholat subuh ketika telah terbit fajar. Sedangkan orang yang satu dengan yang lain hampir tidak mengenali karena agak gelap. Kemudian beliau menyuruh Bilal menyuarakan azan. Lalu beliau mendirikan sholat zuhur ketika matahari condong sedikit ke barat. Sedangkan seseorang mengatakan sudah tengah hari, padahal beliau lebih tahu dari mereka. Kemudian beliau menyuruh Bilal menyuarakan azan. Lalu beliau melakukan sholat asar ketika matahari masih tinggi. Kemudian beliau menyuruh Bilal menyuarakan azan. Lalu beliau melakukan sholat maghrib ketika matahari telah terbenam. Kemudian beliau menyuruh Bilal menyerukan azan. Lalu beliau melakukan sholat isya ketika mega merah telah hilang. Kemudian beliau mengakhirkan sholat subuh dibanding yang kemarin, sehingga setelah selesai sholat ada orang berkata, matahari telah terbit atau hampir terbit. Kemudian beliau mengakhiri sholat zuhur dibanding yang kemarin hingga mendekati waktu asar. Kemudian beliau mengakhiri sholat asar, sehingga seusai sholat ada orang berkata, matahari telah memerah. Kemudian beliau mengakhirkan sholat maghrib hingga mega merah hampir hilang. Kemudian beliau mengakhirkan sholat isya hingga sepertiga malam yang pertama. Kemudian beliau melakukan sholat subuh. Setelah itu beliau memanggil orang yang bertanya sebelumnya. Lalu beliau bersabda, waktu sholat adalah antara batas-batas tersebut. Sholat subuh ketika masih gelap. Diriwayatkan dari Muhammad bin Amru, ia berkata, ketika jamaah haji sampai di Madinah, kami bertanya kepada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Kata Jabir, Rasulullah SAW senantiasa melakukan sholat zuhur ketika matahari condong sedikit ke barat, sholat asar ketika matahari masih bersih, belum memerah, sholat maghrib ketika matahari telah terbenam, sholat isya kadang-kadang beliau mengakhirkannya dan kadang-kadang beliau menyegerakannya. Apabila beliau melihat orang-orang telah berkumpul,
maka beliau menyegerakan sholat Isya, dan apabila beliau melihat orang-orang lambat, maka beliau mengakhirkannya. Beliau melakukan sholat subuh secepatnya atau agak lambat menurut kondisi mereka. Atau kata Jabir bin Abdullah, Nabi SAW biasanya melakukan sholat subuh ketika hari masih gelap. Memelihara sholat subuh dan asar. Diriwayatkan dari Abu Bakar bin Umarah bin Ru'aibah dari ayahnya, ia mengatakan, saya pernah mendengar Rasulullah SAW bersabda, tidak akan masuk neraka orang yang melakukan sholat sebelum terbit matahari dan sebelum terbenamnya, yakni sholat subuh dan asar. Kemudian dia ditanya oleh seorang laki-laki dari Basrah, kamu mendengar ini dari Rasulullah SAW? Dia menjawab, iya. Laki-laki itu berkata, saya bersaksi bahwa saya telah mendengar dari Rasulullah SAW dengan dua telinga saya dan dengan sepenuh hati saya. Diriwayatkan dari Abu Bakar bin Abu Musa al-Ash'ari dari ayahnya, bahwasanya Rasulullah SAW telah bersabda, barang siapa melakukan dua sholat ketika dingin, Isya dan subuh, maka akan masuk surga.